Agoo nyɛmimɛi, ŋmɛnɛ wɔbaakase nyɔji ni yɔɔ afi lɛ mli. Nyɔji ni yɔɔ afi lɛ mli. Nɔ ni blɔfo lɛ kɛɔ lɛ akɛ months of the year. Wɔjeɔ shishi kɛ January. January lɛ, kɛ okɛba Ga mli lɛ, wɔtsɛɔ lɛ Aharabata. February aloo February. Yɛ Ga mli lɛ ji Oflɔ. March hu wɔtsɛɔ lɛ Otsukrikri. April yɛ Ga mli ji Abɛɛbe. May, Gamɛi tsɛɔ lɛ Agbiɛnaa. Ni June hu wɔtsɛɔ lɛ Otukwajaŋ. July Ga gbɛi ji Maawɛ. Ni August hu wɔtsɛɔ lɛ Manyawale. September yɛ Ga mli lɛ, wɔtsɛɔ lɛ Gbo. Kɛ October hu, Antɔŋ. November Ga gbɛi ji Alemle. Ni December ni ji nyɔɔŋ ni gbeɔ afi lɛ naa lɛ, wɔtsɛɔ lɛ Afuabe. No hewɔ, maje shishi ekoŋŋ. January, Aharabata. February, Oflɔ. March, Otsukrikri. April, Abɛɛbe. May, Agbiɛnaa. June, Otukwajaŋ. July, Maawɛ. August, Manyawale. September, Gbo. October, Antɔŋ. November, Alemle. December, Afuabe. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mi toiboo. Ni kɛ okwɛ yɛ eŋmaa mli hu, obaana akɛ miŋma bɔ ni wɔŋmaa lɛ yɛ Ga wiemɔ mli lɛ, nyɔji lɛ fɛɛ miŋma yɛ blɔfo mli, ni mikɛ amɛshishitsɔɔmɔ yɛ Ga mli hu etsa nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mi toiboo. Wɔsɛɛ otsi hu, wɔbaasaa wɔkpe yɛ biɛ ekoŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ.